kadong nili men Bronson Kili lapen nili competency singason competency lapen nili R2 organizing secretary lapen nili dak manjarong bang kidialong picture se mai khu sinili gasemet kanji dam kan dunga bang ke siksidur ajakong alam tisinili ningjiji siksidur ajakong hepik athe labangso siksidur ke ili tuma phansinang panonglor di mahasol pen ili tum karbi phansinang panonglor labangso a siksidur ke ajakong theo lapen labangso siksidur pen ajat ason ta ili tum phan raikom thip lapen ili tum phan nang chikwar thip lapusan ajakong do lapusan ajakong sili tum phan nang kipi lapen northeast angbong ke ili tum phan det si labangso ajakong kinang pichok akhili tum phan bang nang kachini ke khaiso usili tum phan nang kachini aphasi khaiso posi la tum phan mo arnisi arni ding kuya phike la tum phan ong dung khai ke thetum khai ke kang tang tu la tum phan chenek da ji la pen hulu da ji posi la tum phan ke rai kom nang ji ku ili tum phan nang bi pido la sila bangso siksidur ajakong lake ili tum phan siksidur long sinang phan elo lada ajakong ke lang lo kece kebe atum sutame dak karbi anglong arlo beha bepar nang claim ji protect permit energy labangsa permit niko an ma hopta ma chikloyan ba maning kanisima latum khada kaching ki kachithan kachitop duko labangsa kaching ki kachithan kachitop jong si arni jutlo pradang te latum alamitum dak pen dam ku et nangji lasona jakong dak longle phelang nang ke nam ten nang ke dosi asu nang ke patan si gari motor chardon piking longji kali lapen longle pata phelang di lahai hui ke nam longji kali hala nang ke dukcho ke phanta permit si energy jo lasona jakong ati pina sitame nono bangke ilitum abangke lo pohlo ke claim thu bangke siksidur ke B2O posi nono bangke ajata claim thu un ko bangsi hiputhu di siksidur aphan bangke arkan thupe la ana jakong ke thepanta nang arkan thupe amanon bangke kopilo ke claim siksidur phanta arkan pet amanon bangke keche ke be atumsi dak longle apata penchenglo sakuri pencenglo lapen anparta contract pencenglo lapen beha bepar di hithi kolat along di kachubi anta bangakhei si chirai khuchik jola puket plan lapen anparta ilitum lapusan si nang tum aphan lapusan si labangso adet along nang tum jong si celang pameme lapen nang tum jong si celahon pameme kulotangte bangakhei lapen bangadet bangatum si itu maputha rechonang chuji tu ilitum theklong nili isi bible long penta asap en concept po bible long kitu ke than anding pi inkoraner ket anding so krep ni penha thongkera isi thongkera ni alom lasang bang ko hipir lotangte longpo hadak lapusong si kitu nang tumjong si ni hukum ni am jong si proyek lotangte nang tum akisung lapusong si cecak nangji nang tum adet anta bangat haisi nang cirai PFG lapen nang tum ahidi longle akume nang tum ahem are anta bangsi nang cepahem fu PFG usi hadak itu lapen nang tum phan bang nang chok nang thengji lapen nang tum phan nang ring pesuji lapen nang tum phan nang trungji lapen nang tum kat nang ji usi itu nang tum avi anta tingjet si duji usi itu ini tum labang so alam cikok dam darbe ang long ke adoka ve ajakong ke thinai ke KSA han organization KSA han sita non KSA tong phanta bang itu phana ke thing nang ke chok di lapenan parta bang si rechonang choji puki ke damtang si Himanto Biswa Sarma Chief Minister alang kaning jeke karbi ang longar lo ambania phanta longle pek nangji tu direct si bang social media along ninjida athe alang li thangta kali lapen thangta nang pinchongun e ku kani kamatha damke kopilo da MP do CM do MLA do EM do MEC do da rong asado do pasado da kalbi recho do di lapen parta da habe pinpodo di lahai phanang lang bot pensi bangte thangta nang pinchongun the lapen nang tum
akeng pat arum si nitum nang tum hanang bilo pukamat hapen bang direct si ambania pan long lekinan ji tu si itu di tetap ambania pan kipiji kali ilitum akaprek attract dak alom nang dudun from abong li lepen behari tum han tai ilitum iun jola sonati setamen bangke lapuson si ilitum hanang kipu direct si bangke long le ta lapan kinan ji lasi nang tum apiso setame bang si nang cerai piji nang tum apiso setame bang si ahem ku nang tang piji ku ini tum imek pensi teklong di ini tum apan imek renglor si itu apiso asota bang nang cerai pi lapen itu mapan ereng ke paso lapen itu mapan iket heng iket jo di aduk epejang plum di amek arbak ihu arbak ani bang si itu ereng ke sudut ani bang si itu ihu ke sudut lasi donatum lapen rapatum kethe keding jerpo jerpi man peng ke duatum piniar nilitum celadam na lapen piniar nilitum cepe prek kamana ilitum cepe prek lotang te ilitum ke banji ani akan bangke kusung piji lapen ilitum kijut atau barana ilitum dam johi athe lapuson si siksidur area longke inglonga khai tum si dak dutchot nangi ku setamen nona bangke ilitum inglonga khai bangke ajakong abe pin nona bangke kece ke be atum si latum nang pleng thup pen pot ajakong te ilitum hanang pipesi ilitum aphan ke papihu lapen kilong nang ji sakuri kenceng lok gorengbar sai kenceng lok lapen kireng nang ji aphan anceng lok setame alang ilitum sinang cirai pige lagi ko informa pelotang te tim Karbi Anglong mate Karbi Anglong MP CN MLA EM atum ajakong kabe pot kusini lagi jongda latum jong sa ajakong do latum jong si claim pelotang te lahaya pot ilitum han narkan energy la silang daw na Nagaland tame alang litum intang piklo kusi cemat hadam tahai lapen Nagaland tame alang litum intang ulo kusi cemat hadam tahai sitame Nagaland tame lapuson si non pranglo lapen ilitum inu penta arti nong lapen ako ahok ta hoklo hadak muslimatum naga PN po hadak dudun ko anke halatum ke chitok dunji bangke naga muslim kusi chito within bracket along ke hala article 244A within bracket A ki biasa na thang latum ta naga pu tokpo within along bangke muslim kusi chito lasi na tumta naga muslim ko kado kawe akhai angbok penon kawe tin ke ili tumkang hian velo muslim ko kawe ke lape akap prek akhai tum anken muslim ko lasi der dedaji ili tumtame siksidur aja kongjong si cilang pameme lotang pe ili tumta Karbi muslim ku nangi klan je pantai ili tum der dedaji lasi lahai kachikhang ni panke aja kong ke labangso asiksidur long sigulu labangsa siksidur aja kong thepik pu ekethan asar phanta ili tum ke kroi juthe mani juthe di lang juthe lasi donatum cepotum jerpojir pike ke dingatum an pini nili labangso lam kan je kingdom de tahai le dam de tahai sedame kele dam an lama bangke nang litum chini ponra ilitum ekai kachila abangsa ini ilitum ekai do ilitum elong rido ilitum ehawardo ehapado ilitum apindeng do ilitum unsado di lahai an ta ilitum chilang pami nangji kali pulotang te der de ji donatum ilitum dir de tha der de pin kasilitum dir de ji ilitum adhorom lapen ilitum parti ke ilitum dir de tahai setame dhorom ta dir de lopot laso dhorom ta kim thuden nang kumari laso men pen apa ka prek amen ulpura kim thuden na ba parjap thuden na usita ilitum kume dhorok BJP ba akaprek parti stame labangsa parti ke dir de lokorli apo se amen ka pachirang aphan isi amen ulpura kim thuden nang parjap thuden nang usita kleme sita ilitum akhai ilitum alongri jong se dir de lo urutang te ilitum khai kim thunang kumari ilitum along ri kim thunang kumari oke ilitum ninje mo bedaji lapen claim ji setame ilitum claim pun edaji e claim je jakong masih ilitum han nang ti pedaji lasi ilitum chini dam nangji 6 sidur afan jinghonangji lapen 6 sidur amahang nang kapathek abang hanta ilitum jinghonangji lapen 6 sidur pensi ilitum ke claim mun chok tu ilitum afan Karbi Anglong lo non 6 sidur tribal area ku ilitum hanang ke pahangjo kaching hona sar ja ai phanta ilitum aman pinanji lahan do tona tu lasi
ini labang salam ni dinang letung aphan kanin ji kang tung ke lahlo siksidur pen ajok si letung district tabong lo siksidur pen ajok si piniar ni letung dak labang so area long ta le dolong lo siksidur kali pason te letung mentune te se megle blak di letung yerdaji setame ang ring ke siksidur area posi tukang kacini pen posi lapo ansa memmen nang tuluk luk nang klem humhuk na pen nang cebor humhuk lason nang klem hai hidet chok general district ba general state ko asonte mentune kan sili tumke birdaji sita bang chini bang khai tum chini sita alang tum jakong kan si bang nang claim no jakong kan nang claim kan pot pinier ni ke eletum tripura sonang mando lasi tripura te eletum inno pen sikar ju dulong chot la ko bali e make man thai dulong di hala tum ka chiru ka charna hala tum ki sung ki ko solo tum ki thi la pen an parta hadak ke chali na ke pakhidun hadak ka dogo ki duk ki sung Orang WhatsApp pahla tunta kilong le la di hadak kado ko dekum si cerai bongali tum si hadak aja pong cerai tidak masi nonta ile tum karbi ang nonta me dar delo la bangsa 6 duro panjang si tum aman tipe pangtang te di pulotang te regional party jong si tum pangtang te pulotang te di ile tum hibiro dat po dar delo ke dar masi dar dat po la sinang chuning rilo 6 sidur apan aman kira lapan regional party apan aman kira ilitung adok kabe celangrap pepen klem ponangko lasing ESDC itum hantan ini bedalo ESDC itum ke kedamtang amahan kapathek butame BJP along kedo si yang phanse hanglo alang itum ke direct amasini lila bangso kinje dam jipang ke alang itum ke BJP lo amen ji lo kacho ching choi lok si ESDC jadok seta arlo akama bangke laki alang letuke BJP lo lapen kongres ke laki direct amasi laki cethana masih mobilo alang letunta laki isibet lo lasila halo donatun ni dinang letung ka chungria bangke ado kabe arat kumapha pini nang letun kelong nang ja tangka dolang kustame nang letung cepelong dutame ni cepelong nungri kuni dinang letung han tupe lapen nang letung ke claim tu nakam nang letung teng ke choklang apa si nang letung cepeteng dutame sita ile tum apok hansot kali ile tum ahemari ile tum matari motor ile tum apiso uwe apa sih letung cemat hakan nangji uwe kan sih letung labangsa kai labangsa long ri bir de nangji lahan do damatum lasini di nang letung han kacuning rike lahan do laan ninje kan sih ni dalam ke rik cek lo kadong